We are keen to ensure that our support continues to provide wider opportunities and pathways for learning and for employment. Decent employment means greater opportunities for a better income and help improve livelihoods for all. Long evri yia, APTC i stap tekemin ol man mo woman araon long Pasifik kantris blong oli mekem 6 manis kos we bae i strengtenem olgeta long wanem wok oli stap mekem. Ol sot kos we APTC i stap provaedem hemi setifiket long commercial cookery, setifiket long carpentry, setifiket long education support, setifiket long hospitality, setifiket long tourism, setifiket long leadership mo management, setifiket long training mo assessment, mo tu international skills training. Long yestede, ol newly graduates oli bin surrounded wetem ol families blong olgeta long graduation venue blong soem sapot mo harem gud blong olgeta. To the Australian government, we thank you for your generous contribution towards the skills development of Ni-Vanuatu nationals and Pacific Islanders across the region through APTC. Daerekta blong Tertiary Education long ministri, Anrose Tejobang, i enkarejem olgeta graduates blong kontiniu long edukesen blong olgeta mo mas aim hae blong ajivim drim blong olgeta. The Vanuatu government's vision for education and skills development involves delivering on the education-related sustainable development goals, as well as international commitments as education for all and upholding children's rights. This includes an education system which aids to provide the young person with lifelong skills, values, and confidence to be self-reliant and further contribute to the development of Vanuatu. Ol graduates ya oli gat fulap successful stori. Sam long olgeta oli graduate finis long University of the South Pacific, be oli kam in blong tekem kos blong leadership mo management. I gat prinsipol blong VIT, ol tija blong skul ya, mo tu wan dokta we i stap wok long VCH oli graduate long yestede aftenun wetem leadership management certificate. APTC i lukim impotens blong program ya long Pacific region from i help blong empower, upskillim save blong ol lokol pipol. Premila Hinge, VBTC News.